Mwadzuka bwanji amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana pa group yathu ino ya Malawi Freedom Fighter? Koposaposa ndipereke moni kwa Professor Kinka ndi crew yonse yomwe imayendesa bungwe la Malawi Freedom Fighter kuti tadzuka bwanji kwina kulikonse komwe tili. Dzulo munabwera, Professor Kinka, kutambasula nkhani zingapo, koma nkhani imene ndafuna kuyankhapo ndi nkhani ya second vice president, kuti mukuiona bwanji nkhani imeneyi. Amabungwe ena azuka ndikumanenazo kuti sakufuna kuti pakhale second vice president. Maganizo awo akuti ndalama zitha kuwonongeka ndi zina zoterozo. Ndiye mwalongosola kunenazo kuti nkhani imene sinali yobisa, inapitatu ku kampeni, ndipo cholinga chawo chinali chikudziwika mu kampeni monsemu kuti aya a DPP ndi a AFORD akawina, AFORD president wawo azakhala second vice president. Bwanji sanazuzule nthawi imeneyo? Adikira zinthu ndikuchitika ndikumanena lero izi. Chodabwisa nchonazo kuti chipani cha DPP chikalowa mboma, mabungwe amaoneka anzeru. Ndimadabwa nazo kuti zimachitika bwanji. Ku Malawi kumafunika usogoleri uzikhala wamphamvu kwambiri, ndiye amabungwewa mwina amafasako, chifukwa mabungwe ngati amene omwe afusafusa kuti kodi chuma mmene chimawonongekera muja ndi a MCP munali kuti simunazuzule zimenezi? Udindo tu wa second vice president sunachokere ku chipani cha DPP ndi kupanga lamulo ayi. Akuti lamulo limeneli lili m'malamulo akulu a dziko la Malawi. Palibe kuphwanya lamulo lina lililonse kumene kwapanga a DPP kuti a president AFORD akhale second vice president. Sanaphwanye lamulo. Izi ngati kunali kupempha, amabungwe akanapempha before kuchitika ma election, koma adikira zonsezo nkuchitika, pano agundika. Zodabwisa kwambiri kutoko chipani cha DPP ngati izizo sazionesesa bwinobwino. Ndithudi anthu aja agundikanso, amademo aja agundikanso, zoononga katundu zija zichitikanso, chifukwa poona kuphweka kwa chipani cha DPP, popeza zokuti amasogoza democracy, izinso zichitikanso. Kwa ineyo ndiperekepo ganizo langa loona kuti a DPP mmene amasankha zimenezi anayang'ana malamulo a dziko la Malawi. Panalibe chovuta china chilichonse, palibe chovuta china chilichonse. Zokuti kuyamba pano tiyambe phokoso lomatosana ndi kunyozana ndi AFORD pomwe ulendo utawuyambira kutali, ife zimenezo kwa ineyo sindikuzifuna. Ife chimene tikufuna, focus yathu ili pazo kuti kodi dziko la Malawi likhazikika motani. Ndiye amabungwe a cholinga chokuti akufuna apeze mpata obweresa mpungwepungwe ku usogoleri umene ulipo ndi mtima ona zokuti alephere kuyendesa dziko ndi kumalimbana ndi amabungwe. Ine zimenezo sizikundisangalasa, chifukwa tikuli amabungwe tu amene tikuaziwatu ajawa amaona za ufulu wakagulidwe ka anthu, amalimbikisa kunena zokuti mafuta azikwera ku Malawiko, akuti cholinga chokuti mafuta azipezeka. Amalimbikisa zimenezo. Kuli HRDC, zaka zonse 5 sanalankhulepo kanthu. Muwaona azuka akhazula kukamwa kwawo ndi kumalankhula. Chifukwa chani? Lamulo mwina tinene kuti chipani chimene chilipocho chimasata democracy, komanso chifukwa chona zokuti kumene kumapeza mchere wawoko wachokako, ndiye apezerapo mwayi omalankhula zopusa mu dziko la Malawi. Ifeyo tikupempha chipani cha DPP, amenewowo akagundika, kwa ifeyo ngati bungwe la Malawi Freedom Fighter limakamba zozuzula nthawi yake ikakwana kuti izi zotu izi sizikuoneka bwino. Zabwinozo Malawi Freedom Fighter imayamika kuti apatu zachitika bwino. Mabungwe ngati amenewa, inu a DPP, ayang'anisiseni bwinobwino ndi kuwaona ndi kugwira nawo ntchito. Koma mabungwe amene amangozuka against ndi chipani cha dpp amenewonso aoneni mwapaderadera. Zonena zokuti ku Malawiko tikhalire mademo malo modikira zinthu zomwe zima zinalonjezedwa mu nthawi ya kampeni kuti zichitika motani, tizidikira mademo opusa opanda pake. Mwachitsanzo, akulemba zimakalata e, apapa e, za sukuluzi e, mwakuti mwakuti munthu sanafike mu ofesi. Zimenezo ndi zinthu zonena zokuti zikuchita kuonekeratu ndi zopanda nzeru ngakhale ndi pang'ono pomwe. Komano chifukwa cha kuphweka kwa chipani cha dpp anthu amapezerapo mwayi omalankhula zinthu zopusa. Ndibwerezenso, inu a dpp kusogoloko musamvere amabungwe amene akulankhula zokhuzana ndi mgwirizano wanu ndi wa aford ncholinga chokuti mwachose a Chihana kuti asakhale pa second vice president. Zimenezo musazimvere, musazimvere olo pang'ono, chifukwa iye akhala mu ofesi kugwira ntchito za boma. Ndalama zomwe azilandira zizakhala zokuti akugwira ntchito, ndiye zoononga ndalama mabiliyoni amene akuonongedwawa bwanji sakuzuzula? Ku State House nyama zikuphedwazo bwanji sakuzizuzula? Kupezerapo mwayi chipani cha dpp. Ifeyo tikufuna a dpp gwirani ntchito pa ground kuti anthu akhazikike pa moyo wawo, koma opusa ngati amenewa amangeni ngati mmene amapangira a mcp, amangeni. Bola anthu amene akuvoterani akuona zomwe iwo akufuna. Anthu akufuna chani? Akufuna dziko likhazikike, chuma chikhazikike, ndalama, china chilichonse chikhale, mafuta akhalepo, ana awo azipita zimenezo zikwaniriseni. Koma ofuna kukusokonezani mangani, chifukwa anthu amenewo sakufunira zinthu dziko lawo zabwino. Akufuna zonena zokuti nthawi zonse tizingokhalira kukangana, nthawi zonse tizikokerana pansi, dziko lisamapite chitsogolo. Anthu ngati amenewo ayang'anisiseni ndithu, mwayang'anisise. Nthawi inake pazioneka ngati pali kugwiritsa ntchito mphamvu kulakwika, koma zinthu zikuyenda. Chilungamo chake nchimenecho, chifukwa izi ndiye tatopa nazo ziko.